On the night of the contest, the air buzzed with anticipation. The small auditorium was packed with people from all walks of life, each act as unique as the performers themselves. When Lluvia's turn came, she stepped onto the stage, her presence commanding yet vulnerable. En la noche del concurso, el aire zumbaba de anticipación. El pequeño auditorio estaba repleto de gente de todos los ámbitos de la vida, cada acto tan único como los mismos intérpretes. Cuando llegó el turno de Lluvia, subió al escenario. Su presencia era mandatoria pero vulnerable.